ai malole o sai malole tawa tai ole tauvanga le fanda e pe ona sa finga yai ya male lotu Tamaiti pe ona sa ni tuai ni se ka le sia le fai unga le riva yasu ya le sa ni mai ala tanto launga tongi matua ya ele ya ni se famasino ala tanto tru e pe ona yai ya le tu la non tu inatu au mai ya le video lau sono ya po o lau pese ya o lava matutoele da e sa ola kala le ve o le solo ya male o le pese male tauloto ya le da o le tatou tauvagala le dai pe ona sa fa tinoina ya mai lava ile da masino se tema se yuli mai fo le masino ke topa ya le wa tatou o mai fo ile temi e tolo lau ina i po ai tatou ya le wa lau tongia manatua ya na fuala vai lunga le tele ila to we ya la to reactions i lunga videos afa na we pe ona tu ina mai ya ole fo e mo le tele nga fa to tele lava i matua ya mi se u to le fa na le fa ile to sa wala wala tanto to vanga ile ni ya to sanga ya u te loai le fingo fie ya le to vanga fo ile le pe ona ya ona ole to tele fa na ya mo le manto ngo fie fo yo tampe danga le fa na e pe ona sa wai ya ai si tanto me tasi tu ala la I lunga ya si yo karangoa foi le vainga le on le tanto to vanga mo le to sanga white sunday ya mo le tulanga fa tai tono ni sila ya ma Australia ya langa to ile mo le tulanga fa tai ya tanto company le olo langa lo ina le fa mo le fo ya to sanga ya le big pots and more o le vaenga lea le sa fai ngoina o lea fo big bear o le usu yele la to ingoa le mele ta o le big pots and more ia o angame ia mo ulo la po ia merkele o isi vaenga vai ona fa ai I te tonu o mo te malawanga se singa lenga lea o le tava sina educational services ya e pe ona ia o nga amata fo yo lo wa to wina ya no mata ma fanau ala tanto tro o lo yele to mala o danga na le o nga amata lo fitu te dala o le o lo fa ilo mai ya fi tala la nai mangele I sa ya pe te tu la lanta fo I nai mangele sa ya o yele fanau wich ya o lo o to wina tu ya o nga fa fonga vo ila le to tu mala o danga le ala tanto company o le tava sina educational services le o nga amata le fetuta iala o le o fuina mai tolu se fulu I tula ya o nga fua ile fana le o te tasi tau sanga nga ile lima tau sanga tasi ile lima tau sanga tolu se fulu I tula e mawhaiona o nga fua ya afa pela lima so le yasu ya na tango le fa o nga ia I tula na ile lima so le yasu lo no wi e mawhaiona o nga fua lo wa ile ono I tula ile aso moa so ilima ile tolu se fulu I tula ya mai lava ile aso ngafua o ile Australia o lo no ya afai mo mia na fa poponi si tula ya le mela na o te talado ai o ile pulenga na le onga ale fituta yala onga mata e feo so ta ile olu tasi tolu lima fitu valu iva fitu olu tasi tolu lima fitu valu iva fitu ya pe tanga I lunga lo penga te fa ilangi ala tawa isina .co.nz ya o nisi wan tanto fa ilonga le na tamperina le sweet secret cake house ile lua ono iva lua lima tolu station road I Manurewa le nganto I leo le tano clothing and company te mawai na ile onehanga mall road I onehanga ya mwai tanto la Samoa le ganto I leo la o danga le fruit shed le o se fulu to sanga o lana to tu tono le taulanga fa tau I mangele mane na pa uele telo tau o tanto loa ile ding fo I vai tau ya o le tanto wanga I tu lola I le tanto launga tongi se fulu entries ya na o le lima tanto fa ilonga o le fa manu lua tuai ia ila toia ele I maua se tūlanga ile tātou tauwanga ile nei fo I sanga o na o le lima tātou whailonga ia na o le pawaina I o tātou whailonga o le whailonga lona lima e maua ia le afoi mea lofa mai le sweet secret cake house ia anto ai foi ia ma le atingi pusa lea mai le fruit shed
na maua lea ia palota I se lau malavalu. Se lau malavalu a palota o lea ua manu malo ai. Ia pe tūlanga libai. Ia tali I langi se au lau malo eti ia mai au kilani nei. Nea la o lana tauloto lema lo na sao. Ia mo le tātou lotu o Tamaiti o le rintu sanga. Langi whawhetai mo la puipuinga malale leanga I le ne aso sata ape masala lau I ngā luenga mati I te whai ele ai se tala vale mātua whaalonga ina ua na ole leo ole fia mātua whaalonga ina whaamole mole whaamanuia mātua taito atosi whaamama ngalo mai mātua se ile suafo Yesu Keriso. Amen. Fata ote se fulu male lima fai upue kasi o ele tolu. Ole tali file mu eliliu ese ina aleita. Aule upu fati nga tupu aleita. O lau faiva o popota fa fia tangata ile pota. A ngutu o valelea eluai ma yaile valea. Alo ai mea umalama fofonga o le alii. Alo o matua sila I a mio leanga ma a mio lelei. Ja, le da sao na le tanto sui tau vale wa maua le tūlanga lima o le tau vanga lotu Tamaiti o le radio Samoa le rito sanga le Tamaiti ia tali ilangi sao lo malo eti o au kilani nei. On se atu ile o tanto I le tūlanga wha ja, o le maua lana mea lofa lea mai le awuranga le tānoa e maua lo la I mai o le tānoa. Nei maua ia palota I se lau lus fulma le lima. Se lau lua se fulma le lima. O le o ia maua le tūlanga wha o le sunga ia moni whaiumu le alo fipeni o au kilani. Usi maia ia lau mai moa ma lau wha fonga. Ja, malo, short and sweet, whainga Tamaiti o moni whaiumu le alo fipeni. Ja, tūlanga tolu da, o le tātou tauwhanga fōi I le nei tūsanga. O le tūlanga tolu maua le tino I tupe se lauta la oka, so le nei se lauta la cash, ja, ma le tānoa gift pack. Na ia mau palota lua se lau fitu se fulu malaiva, a mai sepa telena mo Fia tau I vasa loloa. Fia tau I vasa loloa tuli. Mai au kilani nei na ia maupalo tae lua se lau fitu se fulu maleiva. Usi mai ala mai moa male whaafonga. Talofa Radio Samoa o le awhaima tauloto. Fata ota mua whaipu fitu. Fata ota mua whaipu fitu. O le matau ia Iova. Ole amatanga lea ole poto
Ai ino e te ngata valelea I le poto ma le aoa wina. I le poto ma le aoa o wina. Hallelujah. Ma lo fa taila tanto sui tau vana le wamana ma loi le whailonga lo na ton wa pi o riele tanto se lau tala cash e wala tano a gift pack e pi on ia maua mai tanto kamario le langona wina e le whamu moena le fanau le rito sanga lotu o Tamaiti lua afe lua se folo ma le lima ona tanto fa solo tuilea i le whailonga lona lua whailonga lona lua se lau lima se fulu tala cash. E ma kua manga iarga ki ka whawa ili Tamaiti ili whai ngole ni verso pe whai fui ni se fuafuanga o lo iei ma le tanto tanoa gift pack ia ma ua maua e le sui lea ua marumalo le tūlanga lua ia leo whai palota e tolu se lau fitu se fulu ma le fitu tolu se lau fitu ma fitu ia ana palota o le ua tūlanga lua le rito sanga ia mistatu patpatelena mo la sunga ia li itasi whau muina o au kilani. O le fanau. O le tofi. O le tofi. Mai le li'i. Ia, ma lo wau tai li ali itasi whau muina io e pu ua e matuanta wala wha maratu e pi o na ura mai lea le fu ia Tamaiti po le fu ia lo le tātou o tru. Ia ma o le tūlanga mua mantua tātou video sia. Ia o le lafuna pu e mai e tātou matua o na lafo mai e le tātou ofisa nei. O le tūlanga mua maua le tūno i tupe lua se lauta la cash. E le kantai lea o le mea lofa mai le tanoa a toi foi. Ia ma le mea lofa mai le Sweet Secret Cake House. O le tūlanga mua ua maua ia palota e whase lau wivas fulmal tolu, whase lau wiva tolu palota, ia ma o le o manu malo e le reitu sanga o Abigail Jerry Lee ali i mau to ia i vau o au kilani nei. Sauni, hi, o cha, wicha, o le mamoi, e wha maoni, e usitai, ma loto ma la
Ai sali. Pe ia manga ia ko ava ko kasia le o manu malo. O te vai atu. O le mkoa la kiki oranga. Ai mkoa ko ai pe o tavita. Sauni. Hi. O tavita. Ole mamoi. E faa maoni. E usikai. Ma lotu malalo. E lofa. Yona matua. Hi. Ya le da o le tanto sui te wala da o le wia bo le tulanga mua. E lua se lau tala cash o le mea alofa mai le tanoa ya toi fe malana mea alofa da mai le Sweet Secret Cake House e manu rewa. E bole tu ele nga fa tanya auto u malava lena au mai auto wa videos tanto to vanga o le fo to sanga e langa te leo company o langa no ina fa mo moe pe o le big pots and more Tamaiti educational services Sweet Secret Cake House tano clothing and to fo male fruit shed e le to langa fa tau e mangele ya o le ye mai si vaenga ia na maua I si tulanga ia o tua mai o le tulanga lima ya mo le sila fia le tanto tu ai fia sila fia o le bra mai le tanto do merana o le lua no lua tasi lima I vatolu lua no lua tasi lima I vatolu e maru ia tele e le lotu Tamaiti mo alo mafana umalava Samoa e le ngante New Zealand a o lalangi ato